Hai ripengrang, anga juice blender-ko order ka·aha online gita, anga na·simangna da·o share ka·atenga. Iko da·o anga unbox dake mesokatna na·simangna. Ia nibo. Colour-de baby pink. Ia cable-ba donga. Ia charge ka·gipa point, inode mobile charge-ba ka·na man·ana. Anga iko da·o part part dake enge mesokatna na·simangna. Ia skanggipa part, ikoba engna man·a. Ia donga. Da·o ikoba, ia charge donga. Da·o ikoba engna man·a. Iandake part part dake gimikanko engna man·a. Na·simangba order ka·e nibo. Saksa mandena juice tarinade namen namaha iade, ringnade. Da·o ia on ka·gipa point anga iko da·o on ka·e mesokatna. Ia jatchini point-ko anga changgni sikdepna nanga. Angade namen nikjok iko order ka·emung. Namen cute, small. Na·simangba order ka·e nibo, aro try ka·e nibo. Nisenggipa sakantiko mitela.